Ok Johnny, peb Hmoob Meskas los yog koj cov fans los yog hab los mas coob tug na. Kuv hab, kuv xav paub hab. Peb nug koj ib lus na, nug koj ib lus seb koj tug quas puj los yog koj tug hluas nkauj koj noj hnub noj hmo nrug nws tham na, yog tag lus meb ua nkauj ua nraug ntuj teb tag hmo los koj nrug nws tham, FaceTime pum nws, nruab hnub hmo ntuj koj yeej nrug nws tham tag li na. Koj tus quas puj ntawd puas yog tus puj dlub kws nyob ntawm dlaim dluab no na? Mas rau qhov nyob hauv koj qhov Facebook, koj ua phooj ywg nrug tus Ho Yen Lovejoy no. Es tus pog Ho Yen Lovejoy no na, nws puas yog tus kws koj noj hnub pum na, tus nyob dlaim dluab no xwb mas? Tus puj dlub no na, thaum koj nrug nws tham na, koj FaceTime nrug nws na, puas yog tus puj dlub nyob ntawm dlaim dluab no na? Ok, qha peb na, saib puas yog tus puj dlub no. Raws li peb Hmoob Meskas na, muaj ib txha paub tus puj dlub no na. Puas has tas tus puj dlub no tsis yog Ho Yen Lovejoy na, tus puj dlub no yog ib tug superintendent nyob rau lub zog Sacramento no hab no lawm. Ib tug superintendent ces yog ib tug nais nyob rau nrab qha ntaub ntawv no mas, yog ib tug tuab neeg muaj meej mom li ntawd yuav tsis tuaj dlaag koj no lawm. Peb xav paub seb tus koj noj hnub noj hmo nrug tham puas yog tus huv dlaim dluab no no na, los yog nws yog nws lwm tus Meskas dlub no na. Koj qha tau los koj qha rau peb saib yog li cas. Ok, Johnny, concerning my last video, kuv has txug dlaim video kws tag lug na, kuv ua rau koj na, kuv has tas koj poob li 50 phav dollar nyaj no na. Tag mas kuv tsis paub tseeb, kuv xav tas ntshai koj tsis muaj 50 phav dollar hov. Cov nyaj kws peb Hmoob hab los yog peb Nplog los yog cov GoFundMe tuaj txug tuaj paab koj na, tag nrho lug ua ke sov puas muaj 50 phav na. Koj poob nyaj ntau npaum cas los koj txhaj paub qhov tseeb xwb. Es tej zag koj tsis qha peb, hab koj has tas koj tus puj dlub ntawd tsis tau khuj koj nyaj na, tsis tau scam koj li no los mas. Ces kuv txhaj le has tas tej zag koj poob txug li 50 phav dollar no na. Kom txhua leej txhua tug txhaj le xaav lug nov na, lug saib hab lug nov hab, saib qhov tseeb yog li cas tag na. Johnny, you kept saying that you had a mutual relationship with her. She helped you, you helped her, so she didn't scam you. Koj has tas meb txuj kev sib hlub, nws muab rau koj, koj muab rau nws, ces nws tsis tau dlaag koj no na. Piv txwv has tas thaum meb pib meb txuj kev hlub no na, nws tuaj nrhav tau koj. Koj qha rau peb hab koj qha rau suav dlawg, koj qha rau peb has tas tus puj dlub no na, ua ntej kag nws tuaj tom koj tus phooj ywg tshooj YouTube no na, xub xub tuaj tom koj tus phooj ywg Nplog na, ces nws mam pum koj, nws nov koj nrov nrov, ces nws txhaj le tig lug caum koj no na. Yog los ces kuv ntseeg tas thaum meb pib meb txuj kev sib hlub na, kuv ntseeg tas nws yeej xub xub muab nyaj rau koj siv. Tej zag nws yuav muab li ib ob puas, tej zag nws yuav muab li peb plaub puas rau koj siv ua ntej. Nws xub xub muab nws cov nyaj no dlib koj, muab rau koj siv. Koj txhaj le has tas nws paab koj lawm ces koj paab nws rov qaab. Es meb sib paab xwb, hab nws tsis tau dlaag koj, nws tsis tau scam koj no los mas, nws yeej tsis tau scam koj li no los mas yom. Yog li no mas koj puas kaam qha seb koj poob pes tsawg no yom, seb koj poob ob peb puas xwb los yog koj poob pes tsawg phav dollar rau tus puj dlub no? Peb tsis paub li, koj tsis qha peb tsis paub li na. Ok, ces kuv pum tas thaum meb pib meb txuj kev sib hlub es meb pib sib tham na, yog nws paab ib ob puas dollar rau koj, ces nws has tas nws hlub koj es koj puas txais nws txuj kev hlub no na, ces koj txhaj le txais. Es txij thaum ntawd lug na ces koj txhaj le qha peb tas koj muaj ib tug tuab neeg kws hlub hlub koj heev hab koj hlub nws no mas yom. Es muaj ib hnub twg, zoo hnub zoo nyoog twg ces koj yuav coj nws tuaj rau peb pum, coj nws tuaj rau peb saib no na. Thaum no na Johnny, thaum no sis peb txhua leej txhua tug xav tas koj tus hluas nkauj no yog hluas nkauj Nplog no lawm. Ces peb Hmoob yeej has tas koj tus hluas nkauj no yog ib tug tub ceev xwm, los yog tus hluas nkauj no txiv no mas, tus hluas nkauj no txiv yog ib tug tub ceev xwm no. Es kuv txhaj le nrug koj zoo sab, kuv txhaj le has rau koj has tas koj yuav tsum tau has lus Nplog hab, koj yuav tsum tau kawm lus Nplog hab. es cheem koj muaj tus hluas nkauj Nplog no ces nws tseem lug qha koj lug Nplog hab ces koj txhad le paub lug Nplog zoo. Es koj yuav tsum tau hais le kws 90% los yog hais lug Nplog hab no na. But boy, peb Moob phiv tag nrho, mas peb xaav tas koj tus hluas nkauj no yog nyob Nplog teb no, tab sis tsis yog le hov. We are surprised, Johnny. You surprised us all that your wife is a black lady from America, and that you married her online already, and that you even shared a bank account with her. Boy, oh boy, these are all red flags, bro. That is why we're saying she scammed you. Did she promise that she'll get you back to America, that she'll make a visa for you? It's not possible, Johnny, because America will not accept you back. You're on their blacklist. Meskas tsis txais koj lawm na. Ok. Qhov kuv hais lus Meskas ruaj ntsov na ces kuv txhais rau peb cov Moob es kws nyob Nplog teb, Thaib teb, Nyab Laj teb na. Kuv hais ruaj ntsov na tas peb Moob poob plig taag le. Thaum Johnny qha tas Johnny tus hluas nkauj los yog tug quas puj na, yog ib tug puj dlub, hab tug puj dlub ntawd tseem muaj 50 xyoo hab le Johnny no mas. Johnny mas Johnny tas Johnny muaj 50 los yog 51 xyoo no, es tug puj dlub muaj 50 xyoo no na. Peb txhad le poob plig taag le. Johnny hais lus Meskas xwb, thaum Johnny qha no Johnny qha rau Johnny tus muj Nplog na, tus phooj ywg Nplog tas nws tus hluas nkauj tus puj dlub ntawd muaj 50 xyoo no, mej cov tsis paub lus Meskas ces mej tsis paub. Tab sis Johnny qha no rau nej thaum puab nyob tom tshaav nyoob hoom na puab sib tham na. Ua caag Johnny tseem muab Johnny lub bank account los yog Johnny tus thab na khas account na, Johnny lub bank lub thab na khas, Johnny muab tus puj dlub no lub npe ntxiv rau Johnny lub hab ob tug siv tau lub bank. Le nuav ces tus puj dlub xaav rhu los yog rhu Johnny cov nyaj thaus twg los tau taag le na. Tej nuav Johnny hais lus Meskas xwb ces mej cov tsis paub ces mej yuav tsis nov na, tab sis Johnny hais lus Meskas tas tus puj dlub no hab Johnny ob tug siv tuab tug thab na khas los yog tuab tug account los yog tuab tug leb tom bank no mas. Qha tau tas tus puj no xaav rhu Johnny cov nyaj thaus twg los tau taag le hab no mas. Hab tus puj no tseem yog 50 xyoo hab, es tus puj no laug laug heev rau Johnny na. Kuv hais le nuav mas vim tas nws muaj tsis taug me nyuam rau Johnny lawm. Kuv xaav tas ib tug quas puj kws yuav hum Johnny heev no mas yog ib tug le kws 25 rau 40 xyoo, es heev los kuv lug muaj ib ob tug me nyuam rau Johnny txhaj le zoo. Es kuv txhaj le tas tus puj dlub no tseem 50 xyoo ces nws laug zog rau Johnny lawm. Tab sis Johnny yeej qe muag thi yuav nws online coj lug ua quas puj, vim le caag koj txhaj le yuav puj nuav na? Puas yog tas nws dlaag tas nws yuav coj koj rov qaab tuaj rau Meskas teb, nws yuav ua visa, nws promise koj na, nws yog tas nws yuav coj koj tuaj rov qaab rau Meskas teb no xwb na, es koj txhaj le qaug quav los yog koj txhaj le ntseeg nws? Johnny na, koj lub npe nyob rau Meskas qhov blacklist lawm, koj taub teg taub taw nyob rau luas qhov blacklist lawm ces luas tsis pub koj rov qaab tuaj na. Es kuv xaav tas koj yeej meem ua lub neej zoo Nplog teb na, ua lub neej zoo kom koj muaj nyaj muaj txaj nyob Nplog teb xwb. Ok, ces tom ntej no na, kuv yuav tuaj defend Johnny, tuaj tiv thaiv Johnny na. Ces kuv paub tas peb cov fans muaj ib txha yuav against kuv rau qhov no na yom. Tab sis peb lam noog kuv tham moog saib kuv has puas yog na. Johnny, koj tus puj dlub no na ua rau koj poob fans coob heev na. Ua rau koj cov fans nyob Meskas teb no mas ib txha mas tsis nyam koj kag le, tsis nyam koj teb rov qaab na. Ua li ib dlaim video koj tas koj zam txim rau tus puj no, meb tsis tau scam each other, nws tsis tau scam koj, meb sib paab xwb no na. Koj poob fans ntau heev rau koj dlaim video los koj cov lug no na. Peb Moob Meskas cov sau ntawv rau koj has tas koj tsis puv pua no mas coob kawg nkaus li na. Cov tuaj sau ntawv rau kuv dlaim video los 95 feem pua mas tshev koj xwb. Cov tuaj sau ntawv rau koj los ntshe 95 feem pua los ntshe tshev koj li hab xwb. Ces kuv has rau peb Moob tag nrho yom, kuv xaav has tas peb tsis txhob thau peb txuj kev txhawb Johnny, peb rov qaab moog txhawb Johnny na. Johnny mas nwg yog ib tug tuab neeg very naive na, tej zag Johnny nyob nyuas, kuv nov tas Johnny nyob nyuas Meskas nyob tso Johnny tawm qhov taub, tawm jail rau xyoo 2023 no, qhov no mas kuv tsis paub tseeb. Yog Johnny nyob tawm xyoo 2023 rov qaab lug nrug pej xeem nyob xwb ces Johnny nyob jail ces Johnny tsis paub txug lub neej, tsis paub txug nplaj teb no na, tsis paub txug kev vam meej, tsis paub txug kev dlaag le ub le nuav na, ces Johnny is a very innocent person. Johnny tseem zoo li tug me nyuam yaus xwb no mas yom. Ok, es peb rov qab mus txhawb Johnny, zaam txim ib zag rua Johnny. Johnny, txaus tuaj thov txim le caag los kuv saib tej zag koj zoo tuaj thov txim hab na rua koj cov fans rua peb Moob. Kuv has tas yog ib yaam le kws peb rau Johnny kawm khau na, put ourselves in his shoes. Yog tas muaj ib tug tuab neeg twg nws xwb tim tuaj dlaag peb xwb, nws lub hom phaj yog tuaj dlaag xwb na, es nws caum peb saum social media mas caum rua ub rua nuav le, paub peb zoo zoo heev has tas tuab neeg txhawb peb le caag le ua le caag no na, nws paub peb zoo zoo, nws caum peb saum social media txhua txhua qhov. Tug tuab neeg no muab peb research txaus txaus lawm. Cia tas peb yog Johnny no na, koj hab kuv yog Johnny na, es ICE muab peb, muab koj hab kuv ib leeg twg muab peb xa mus rua Nplog teb. Peb nyob tuab leeg tim Nplog teb, peb tsis muaj leej twg le, peb tsis muaj leej twg ncu peb, tsis muaj leej twg tshua peb, tsis muaj leej twg nug txug peb na, peb lonely heev le na, peb ntsuag nog lonely heev le. So this scammer who has targeted us will do anything in her power to fool us, okay? Ib tug puj dlaab le kws Johnny tug puj dlub no na, thaum ntej nws ua zoo zoo rua peb heev lawm, nws tuaj dlaag peb, nws xwb tim yeej tuaj dlaag peb kuas tau le na. Saib ua ntej kag xwb nws yeej muab qhov miv miv nyaj tuaj pauv peb txuj kev ntseeg no mas thaum pib nws txhaj le muab nyaj rua Johnny siv. Ces nws txhaj le qha rua Johnny tas nws hlub Johnny heev no los mas nws yeej has tas nws yuav nrhav ib txuj kev kuas Johnny tau rov qaab tuaj rua Meskas teb. Ncu ntsoov has tas peb yog Johnny na, peb muab peb rau Johnny nkawm khau. Peb yeej lonely heev le, Johnny yeej lonely heev le thaum Johnny moog rua Nplog teb na. Tsis paub leej twg le, los Moob los tseem ua phem rua Johnny. Johnny nyob txom nyem quas ntsuav, nyob lonely quas ntsuav na. Ces thaum cov Nplog mus thaij Johnny lauj, ces Johnny mam pib nrov tuaj. Johnny pib nrov, peb Moob pib paab Johnny. Tab sis peb Moob nyob Meskas teb no peb tsuas paab nyaj paab txaj xwb. Tab sis kuv xaav tas yeej tsis muaj ib tug quas puj Moob twg has tas kuv hlub koj Johnny, kuv yuav lug yuav koj no na. Ces tug puj dlub txhaj lug leeg kev hlub nrug Johnny na. Txhaj le tas nws hlub Johnny heev, peb rau Johnny txhais khau ces has tas tug puj dlub has tas tug puj dlub no hlub peb heev no mas, es yuav lug nrug peb nyob, nrug peb taug ib txuj kev, nrug peb ua lub neej ua ke no na. Tej nws dlaag Johnny le nuav na. Ces nam puj dlub no hab Johnny ob tug ca le muaj txuj kev hlub lug. Muab has no xwb mas tas peb xaav tau lub nub los tug puj dlub no promise lub nub rua peb. Peb xaav tau lub hli los nws has tas nws yuav muab lub hli rua peb no xwb mas. Nws ua le no rua Johnny na. Kuv xaav mas yog muaj ib tug tuab neeg ua npaum no rua peb na mas peb yuav qaug quav na. Mas peb tsis paub tias nws dlaag no ne, peb yuav lug ntseeg, peb yuav lug txais nws txuj kev hlub. Nws saib peb zoo le kws peb yog ntuj tso lug xwb, pum peb txuj kev txom nyem npaum nuav na es nws xaav hlub peb tag na. Peb leej twg los kuj xaav tas ib sim neej nyob na, I can't lose. Nws xaav hlub kuv ces kuv kuj hlub nws hab xwb, swb tsis tau na, yeej tsis xaav swb los swb tsis tau le na, yog sib hlub ces zoo xwb xwb no na yom. Es tub plag ua ib sim neej peb ca le lug poob phem rua Nplog teb no, lwm tug tsis has dab tsi rua peb le kuv, tab sis tug puj dlub no los yog tug hluas nkauj no lug has tas nws hlub peb, lug hlub Johnny no na. Nws pum peb los nws pum Johnny has tas Johnny special heev no na, ces Johnny kawg hlub rov qab. Peb los tuab yam, peb tau return the feelings back, peb tau hlub rov qab. Tej zag peb taag tus tsis qaug quav hab kuv, tab sis kuv saib mas ib nrab yuav qaug quav na, ib nrab yuav taug txuj kev hlub no rov qab na. Es yuav saib saib txuj kev hlub no yuav luj hlub le caag. Ib tug tuab neeg twg es naj nub naj mo tuaj ntxag peb, nruab nub hmo ntuj los yeej nrug peb tham, pw ib tag hmo lawm los nrug peb tsaug zug na, ua le kws tug pog dlub no ua rua Johnny na. Kuv xaav tas peb ib nrab tej yeej yuav qaug quav na, yuav has tas ua tus puj no nyam kuv ua luaj kuv sim, kuv yeej ua tag hab seb kuv ca ua tag hab kiag no xwb mas ces au luaj xwb. Ib yaam le kws nws yeej ua tau tas kuv mas special, kuv mas tseem ceeb rua nws ces nws ca le special rua kuv le hab xwb tag. Tab sis nws yeej xwb tim tuaj dlaag kuv xwb, nws mas nws dlaag xwb, kuv mas kuv tsis paub le, Johnny tsis paub le no. Ces thaum kawg ces nws mam ua le kws nws ua rua Johnny es tsis tuaj cuag ntsoov nws nrog tshab nyob xwb. Peb mam paub tas tus puj dlub no yog scammer los yog tus puj dlawb los ib tug puj suav los ib tug puj ib puj los zoo zoo nkauj tuaj dlaag yus na. Kuv xaav mas peb ib feem coob mas yeej qaug quav na, yeej qaug quav qaug hlub rov qaab lawm na, mas dlaag li tag na. Yog kuv kawg na, kuv ho xaav tas yog kuv ib tug scammer na, kuv mus kawm tav lug na, kuv mus kawm lug dlaag tuab neeg na, kuv xaav tas yog kuv dlaag 10 tug hluas nkauj na, kuv yeej dlaag tau peb tug na. Yog li nuav ces kuv txhad le tas peb yuav tsum tau ua sab luj, peb yuav tsum nqug lub sab ntev, peb rov qaab mus txhawb Johnny tshooj YouTube tshab hu ua tas Johnny New Life no na, leej kws dlaim dluab kuv tso nuav. Es Johnny na, kuv tseem yog team Johnny, I'm still on your team, on your side. Dlaim video kuv ua taag lug tej zag koj cov fans na yuav muab koj tshev heev zog lawm tag. Hab kuv ua dlaim ntawv kuv yeej xaav tas koj yeej tsis muaj 50 phav dollar nyaj hab nuav, kuv tab sis thaum twg scammer dlaag tuab neeg ces luag yeej dlaag kuas tau nyaj ntau le ntau tau na. Cov nyob Meskas teb no scammer dlaag ces yeej dlaag kuas tau tshaaj 50 phav rov sau le xwb na. 50 phav mas tseem tsawg na, tej tug mas dlaag nto pua phav lawm na. Es kuv txhad le muab sau tau 50 phav ntawd, tab sis kuv yeej xaav tas tej zag koj yuav tsis muaj 50 phav. Lwm zag na, lwm zag kuv yuav qhab Johnny, kuv yuav tham txug tas Johnny rov tuaj Meskas teb tau kawg no na. Johnny, next video kuv yuav qhab koj tuaj Meskas teb no tuaj le caag na, ok. Ces peb mam tog noog dlaim ntawv lwm zag. Sib ntsib dlua na.